Umva omnye sithi into yokubana instead of saying, "Thank you, Lord, for using umntana wakho ukuba mna ndive wena ngaye," ufumaniseke into yokubana sikhonza ke ngoku laa mzalwane, silibala into yokubana uzuko lonke nembeko zezikaThixo. Sinqula uThixo, sivuma izono zethu, a worship of confession of sin. Awuveske nje ungene dyudululu elinqulweni ngakhange uzihlambulule. Buyela kulaa nto ebendiyithethile ye-sincere heart. You can never praise God without acknowledging what and who you are in real life. Siyathanda uzenza ongcwele ingcwele phambi koThixo, kodwa nguThixo osaziyo. Siyathanda ukwenza ingathi singcono kuThixo, kodwa nguThixo osaziyo. We can never fool God, bazalwane. I can fool you guys standing here, but I can never fool God. Lo ndithumileyo into yokubana mandizoma phambi kwenu. And so before you go into yonke le nto bendiyithetha, brother Sindile, you need to confess that, Thixo, noko ndiliyakayaka, ubujacu bam kodwa buyabonwa nguwe. Confession of sin. Xa sizawungena kwi-worship of petition, i-worship of petition, it's when you are asking God for something in particular. There is something that you are praying for and that you are asking for. It may be courage, it may be strength to overcome something, but ikhona le nto ibiza ngegama xa uyifunayo kuThixo. And that is the worship and prayer of petition. Xa uzawuthandaza, mntakamama, ndicela sikhe sizibeke bucala, siziyeke thina and focus on what is outside of these four walls. Eyona nto inkulu onoze uyenze ungumKrestu kuba uzibeke ecaleni wena, ujonge komnye umntu. And so we are going to pray for the community of Masiphumelele. And not only community eMasiphumelele, because nakwezi nathi sisuka kuzo akho nto ingcono. But if ibisithi ke singakhange thina siyenze i-consultation enyanga amaphela, kudutyulwana, kusiliwa phayana. A few weeks ago khasingene i-guild, mfundisi, because of the taxi violence that was happening. Ziyenza funeke zisuspendiwe izinto zenkonzo ngenxa ye-taxi violence. But if i-juke circuit idele iimbumbulu ezilapha phandle yazongena kule tyalike because they want to worship a living God, knowing that ophuma kwabo apha kuzawubakho izimpendulo. Xa sizawucula, in fact, bahlabeli bam, any song esiyaziyo into yokubana when we sing it sizasicula sonke wholeheartedly and with a sincere heart, knowing that ukhona umqondiso ozakwenzeka after le weekend ngokufika kwethu apha. Apho batshutshiswa bomelezwa. Nasemarhaqweni Thixo agciniwe, nasemarhaqweni. Ngoba bakhangela, bakhangela. Ngoba babulela, babulela. Bakhangela, bakhangela.